sendizamle ndisuke nozele anga-understand uba why esozela, why ezamla xa kutheni xa ufuna uthandaziwe. Kungenxa yoba anga-understand uba why. Amen. Kuthiwe makufaste azibhaqe setyile, emveni koba etyile angaphinde aqhubeke nefasting because kutheni utyile. Aka-understand uba if uthe watya ngemistake phinde uqhuba ufaste. Amen. Ngoba usathane uphazamisa ngamabomi into yoba uthi ufastile uphinde uzibone sowutyile ngemistake. Ufuna uba wena mawuhluka nantoni nefasting. So xa u-understanda emuva uqonda ndibhudile ngizawulungisa ezinto kuthiwa zii-corrections then ndizilungise ndiphinde ndithini ndifaste futhi. Amen. Njengomntu ohamba endleleni agqasulele livili lebhayisekile akayeke laa ndlela because ibhayisekile itheni igqabukile, ulipetha phinda. Ngoku-understanda into yoba indlela yami isuka kule ndawo ndiya kule ndawo. Amen. So alizuthi because ibhayisekile igqabukile ndiyeke uya kula ndawo bendisiya kuyo, ndixole uyikrwayakwana ndiyibeke egqini ngoba ndiyazazi apho ndiyakhona. Umntu enga-understandiyo indebe igqabuke ajike. Hayi ndahoya unyaka ndahoya imini. Hayi mana khona imini enye. Hayi mana akuphelanga amalanga. Uyekile into beya kuyo ngoba utheni understand. Haleluya. Umuntu understandayo ucela izwi namhlanje uba okay uyithobele ukuqonda inhliziyo yakho. Amen. Nabo ongaqondiyo inhliziyo yakho ikhathazeka msinya. Na ongaqondiyo uba nomsindo ngokukhawuleza. Na ongaqondiyo akwazi uzithoba, akwazi ukwehla uhlale senyongo ngoba utheni akaqondi. Akazi noba ngubani ixesha, akazi noba kuphi, akazi noba kulobani. Ngenxa utheni akaqondi. Haleluya. Umuntu understandayo uyayazi uba okay mandimlinganisele ngenxa yoba ndimbona uba lo muntu unjani. Ngoba ndiyam-understanda. Like xa uhlala nomntu ongaphilanga funeka ibe nguwe ozokucingela uba kanene ndihlala nomntu ongaphilanga. Xa ethe walibala iglasi phezu kwebhedi inedrinki mna mandoyithatha ndingashawuti yena ngenxa yeglasi etheni ayishiye phezu kwebhedi. Amen. Ngoba kaloku uya-understand uba laa mntu utheni akaphilanga. Amen. Umuntu onga-understandiyo uzombona umuntu esiye ikhandlela phaa phezu kwebhedi avela aqale ngobetha laa mntu ayeke laa khandlela. Ushiyele ntoni ikhandlela phezu kwebhedi? Ayekugostisa apho ulibele uba laa mntu Amen. Kanti nxa u-understanda abantu yabalinganisela ngokwehlobo labo, ngokweleveli zabo, ngokwehlobo ba-understanda ngalo. Amen. If lo wangumntana okanye ngumntana nemthethe kanje ngoba ndiyeni ndiya-understand ukuthetha yena. If lona yintanga yakho umthethe ngoba yintanga yakho utheni uya-understand. If lona ngumdala kunawe umthethe ezinto omdala ngoba utheni uya-understand. Athi kwedidi kabani uye kwelukanini ube soyindoda. Udala elukile. Kodwa ubuhleka futhi. Amen.